Vasak 2, läheb parem 9, läheb vasak 8, 250. Läheb parem 9, läheb vasak 8, 250. Parem 2 seest, 70, parem 1 tuleb sealt. Parem 2 seest, 70, parem 1. Parem 1, läheb vasak 0x, 80, vasak 1. Läheb vasak 0x, 80, vasak 1, 70, vasak 3, 50. Vasak 3, 50, parem 2, pikaks. Parem 2, pikaks, 100. Sada, vasak 1, 150, parem 2, 50. Parem 2, 50, parem 2. Parem 2, läheb vasak 9, pikaks, 60. 60, parem 1, läheb vasak 0, 150. Vastura. Vasak 0, läheb parem 0, 100. Läheb parem 0, 100. 100, vasak 0, 400. Rehv läks puruks. 400? Rehv läks puruks. Esimene või? Jaa. Oi kurat. Parem 2. Proovime vist lõpuni saada ees vahetame ära. Jah. Parem 2, 50, vasak 2. 50, vasak 2, 100. 100, parem 0, 120. Türa see kivi seal reis. Tasid oli? Kurat, see oli parem. Aga see on parem 2, nüüd on 300. Kurat, jäid ühe kulme maha. Ühesõnaga, 300 trampliin sinna taha siis. Paremal ei keera üldse. 300 trampliin, 50. Trampliin, 50, vasak 1, 70, vasak 1. Trampliin, 50, vasak 1, 70, vasak 1. Vasak 1, 70, vasak 1, 100. Parem 2. Parem 2. 200. 200. Vasak 0, 150. Vasak 0, 150 tuleb sealt. Kõra teine pauk see rehvile täna ja aitas. Vasak 0, 150, trampliin. Vasak 2, üli pikk. Vasak 2, üli pikk, 50, parem 3. 50, parem 3, 70. Trampliin, 100. Trampliin, 100, parem 2, pikk. Läheb vasak 9. Parem 2, pikk. Läheb vasak 9, 100. Vasak 9, 100. Siit läheb üle tee otse. Üle tee otse. See on kilomeeter ja trampliin. Kilomeeter. Peale trampliini on 100 ja vasak 2 üli pikk asfaltile. Trampliin on seal. Ja siis edasi oli mis? Trampliin 100, vasak 2 üli pikk asfaltile. Vasak 2 üli pikk asfaltile, 300. Üli pikk asfaltile, 300. Vasak 1, parem 6 ja vasak 3 kohe. Kõrra moodi me selline ära keeramis. Parem 6, läheb vasak 3. Parem 6. Läheb vasak 3, 150. 150, vasak 4, läheb parem 4. Vasak 4, läheb parem 4.
Läheb parem neljaks, 160. Vasak 4, 50, parem 2 pikk. Vasak 4, 50, parem 2 pikk. Parem 2 pikk, 100. Parem 2, läheb vasak 0x, 60. Vasak 0x 60, parem 1 150. Tõra saaks rata rehv otsa juba. 150, vasak 1 80. Vasak 1 80, vasak 3. Vasak 3 500, trampliin 50. Vasak 3. 500 trampliin, 50, parem 2 tugev tuleb peale trampliini. Parem 2 tugev. Trampliin, 50, parem 2 tugev, 200. Jaja. Ja parem 400. Parem 400, vasak 3. Parem 400, vasak 3. Sada ja vasak 3, 200. Vasak 3, 200. 200, vasak 2, 80. Vasak 2, 80 ja vasak 5, 500. Vasak 2, 80, vasak 5, 500. Vasak 5. Vasak 0, 150. Vasak 0, 150. Vasak 0, 150, parem 2, läheb vasak 8, üli pikaks. Parem 2, läheb vasak 8, üli pikaks, 100. Läheb vasak 8, üli pikaks. Sada ja parem 2, 200. Parem 2, 200. Oh, ja. Seal taga tööriista kastis on tungraud ratta võti. Õsang, sina mine auto taha, keeras okay. Taga ratta, see seal on suuke konks, keeras see lahti, okay. Ma võtan tööriistad. Okei. Okay. See kaart kõigepealt, ja. Ära päris lahti teenast. Ja. Side voolik ka ära, et see meelest ära ei lähe.